Coob kawg. Seb no dej loj ntawm peb zos na. Tus no nyob qhov no tus tim nyob Nab Khoom, rau qhov peb nyob qhov no pom neeg nyob sab tid. Cov no nkauj ua si xwb. Koj saib puag nram tej no mas nkauj cas cas. Nkauj ua si, neeg ua si coob li coob. Thaum nej pom li no mas nej saib hnub no yog vas xaum na. Nyob lwm lub teb chaws mas vas xaum thiv ua hauj lwm, tsis paub hnub so hnub tsis so li os. Ho no mas lawv ua, yog hnub no kom ua hauj lwm ces them nyiaj tshaj na. Ces puag tim no cov hluas nkauj liab liab qab nyob puag tim no na, kuv tso nej pom seb puas los, puas rub tau los. Rub tsis tau los, kuv lub koob lub xov tooj xwb, tsis pom deb dhau. Puag tim no tus choj, nkoj mas coob li coob nram no. Nram no ob tug choj, tus sab tom ub tod no ces ua li lub ncov roob siab siab puag tod no ces tus tod yog tus tshiab, tus tom no yog tus qub na. Ces thaum ub mas muaj ib tug xwb tab sis ua tus tod ntxiv ces ob tug choj, tus tom no yog mus sab tid xwb ho tus tom ub ces los sab tid los. Ua ib sim neej nyob, peb ua neeg nyob hauv lub qab ntuj no mas xav nrhiav tej txoj kev zoo li no xwb kwv tij Hmoob. Peb mas zoo qhov tej niam tej txiv ho pab no mas nom tswv Amelikas no pom lawv ho coj cov laus mus nrog lawv ua tsov ua rog, tej xiam roj xiam ntshav xiam nqaij xiam ntxhav, tej tub ki kuj xiam tag, niam txiv kuj xiam tag, tshuav me tub me nyuam los tuaj nyob lub teb chaws no ces kuj zoo lawm. Seb nkoj no, nkoj, cov no nkoj ua si xwb os. Lub teb chaws vam meej na, peb kuj zoo siab ntau hais tias nej pom peb cov duab no, kuv cov YouTube na, ces nej pom hais tias qhov no yog rau dej loj na qhov no na. Rau dej no mas, nram tej no tib si nkoj khiav ris tswm. Neeg ua si, peb sawv daws khiav tuaj. Thaum peb khiav tim nej tuaj mas cov kwv tij Hmoob uas nyob Nplog teb thaum peb khiav mas ib co tsis nrog peb khiav yom. Cov nyob hauv mas mus tos peb sawv daws, cov tos kev kuj tos, cov caum qab kuj caum. Tab sis peb khiav khiav tuaj hauv rooj teb no lawm, peb kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov ho mus pab Nplog ua tus dev raws nqaij. Thaum kawg nej tsis tau dab tsi noj, thaum kawg nej kuj txom nyem kawg ib yam nkaus peb thiab, nej yeej tsis tau zoo npaum li cas. Nej niaj hnub no lam hais tias lub teb chaws Nplog nej ib txwm yug rau hauv no ces hais tias nej lub no tab sis mas nej tsis yog Nplog, nej yog Hmoob. Ces kuv lam thaij qhov duab video no rau hauv no nej sawv daws saib na. Nej puas xav tuaj nrog peb nyob tim no? Peb nyob teb chaws no mas nom tswv yog luag ua laj kam luag tuav tag nrho pej xeem, ces yus tsuas yog laj mej pej xeem xwb. Ces qhov sib qhov hnyav los yog luag ua tus ris tag nrho. Seb lub nkoj no, lub nkoj no, ces peb Hmoob mas tseem ntshaw ua tus coj, mas tseem xav xav ua tus coj tab sis mas twb tsis ntshe li tej tsiaj uas cob nyob lub teb chaws no yuav ua cas ua tau ib tug coj. Niaj hnub no tseem sib ceg qub qees, yus khav cov khav hais tias txawj ntse, mus kawm tag mas hais thiaj nco lais tab sis mas rov qab los qhia ntawv rau me nyuam Hmoob xwb. Los quj tseem qhuas qhuas hais tias yus mas niam yog ib tug txawj ntse tab sis yog tsis muaj me nyuam Hmoob no xyov yuav ua dab tsi thiab. Es kuv lam qhia rau nej sawv daws hais tias nyob Amelikas teb no txoj kev kawm ntaub kawm ntawv luag tsis txiav tsis txwv koj. Ces nej pom kuv cov duab, nej puas xav hais tias nej muab caum dhau plaws rau puag ib ntxees ntuj lawm, tab sis caum mus rau txoj kev tau zoo, no kuj mob ib txhia siab thiab, ib txhia kuj chim chim siab, ib txhia tuaj txog rooj teb no tseem nco ntsoov hais tias lub teb chaws Nplog mas tseem yog lub teb chaws zoo tshaj thiab. Tab sis mas cov ntawd mas yog cov ntse ntse xwb, ho cov ruam ces tuaj txog rooj teb no ces luag yeej cia li nyob li noj li no nyob li no, tau laj tau kam ua. Nom tswv ua tsis tau teb chaws no na. Nom tswv tsis zoo li tim nej, ib tug nom tswv no koj yuav ua tsis muaj leej pej xeem na. Nom tswv nyob rooj teb no mas tim nej mas ua ces ntais npab xwb ces li ntawd mas twb yog tau tus loj kawg lawm. Cov khab nab lab tab npas no, khab nab mees, khab nab tas xeem tej na, khab nab khej tej na, lub npe xwb. Peb nyob rooj teb no mas tus ib yam tus nais npab, tus ntawd los muaj xiv noj nyiaj tab sis tau nyiaj hauv lab tab npas los noj na. Ces luag thiaj tias yog teb chaws ua nom ua tswv no. Koj tau ib lub xab na tias luag muab txoj laj kam koj ua mas luag yeej faib ib co hauj lwm ib co dej num rau koj ua tiag tiag, koj yuav tsum tau ua li koj lub siab hais tias koj yuav ua tau no. Peb Hmoob mas tsuas yog khav ntawm ntug cub xwb, khav ntawm ntug cub thiab khav qhov muab poj niam mus deev hluas nraug es mus liam rau lwm tus xwb. Qhov no thiab, mus txiag yus cov muam ces ua qhov khwv khwv xwb. Cov no, nej paub hais tias cov no yog cov tsab tsab ntse. Zaum no ces cov no ces nto moo ntag hov. Cov noob nkias xwm thiab uas nim no cov uas noob vam lwm thiab noob xav txiab no, cov no ces yog cov nto nto moo ntag. Muab poj niam mus txiag hluas nraug ces iab liam lwm tus. Txiag yus tus muam kiag los hais tsis tau ces kawg khiav mus lawv dab xwb ntag, mus coj lwm cov dab xwb ntag. Ces mus kawm ntawv tag mas hais tias nyas lais los kawg rov qab mus qhia ntawv me nyuam Hmoob xwb no. Nej xav tias puas tseem ceeb npaum cas mas ua tsis tau dab tsi li ho. Mas ntse ntse os, cov no mas cov ntse ntse lawm. Tuaj txog teb chaws no mas ntse ntse na. Mas hais tias yus ntse tshaj plaws cov no na, tab sis mas Hmoob paub thoob qab ntuj, txoj kev sib cav sib ceg hauv YouTube Hmoob lub neej, Hmoob txoj kev phem ces Hmoob yuav muab rhuav qhia rau nej ntiaj teb neeg kom paub tag nrho nej sawv daws. Ces nyob li nyob ntuj qub qab mas hais tau leej twg hais tsis tau li. Hais tias yus cov kwv tij coob mas yus ua qhov ntawd ntag. Zaum no tuaj txog rooj teb no cov noob vam lwm noob nkias xwm noob xaiv txiab tseem ua zaj no, muab poj niam mus tham hluas nraug, nyob hluas nraug tus qab qau xwb los kuj hais tias iab liam lwm tus mas tseem qhuas qhuas yus ntse. Txiag kiag yus tus muam los hais tsis tau ces kawg khiav mus lawv dab, mus txiav xawb dab mus ua lwm cov dab ntag. Ces qhov no ntag, qhov uas ntse ntse na, cov ntse ntse mas yog cov no xwb. Hmoob zaj ntse ntse na, es kuv muab tham rau nej sawv daws hnov, kwv tij Hmoob. Nej leej twg paub hais tias cov noob vam lwm thiab noob xaiv txiab noob nkias xwm ces cov no yog cov muab poj niam mus deev hluas nraug, los txiag yus txiv ntxawm tub, txiag yus tus muam los hais tsis tau ces khiav mus lawv dab, mas qhuas qab qhuas tsaug, mas qhuas tias yus mas ntse tshaj plaws, muab poj niam mus tham hluas nraug. Txoj kev npam pw ko tsis sawv tas tiam neej lawm. Yeej paub hais tias yus ua phem ces yus tau txais txoj kev phem na. Yeej paub hais tias lub ntuj thiaj li av thiab tej dej tej xyoob tej ntoo, ntuj tsim li cas ces ntuj yeej txawj faib sib sib luag hais tias tsis tau ua phem os, yus phem ces yus ua phem ces yus ris rawv txoj kev phem txhua hnub txhua hmo. Es yus niam zoo qhov twg mas tau txoj kev npam mas txhua tus txawm pab dev dag tsab ntse. Nej paub zaum no lauj, hais tias Hmoob tsis muaj ib pab zoo li no. Tsis zoo li peb nyuag noob nkias xwm thiab nyuag noob vam lwm thiab noob xaiv txiab, nyuag noob dag mas qhuas qab qhuas tsaug lawv txiag yus poj niam, muab poj niam rau lawv txiag tas mas hais tsis tau mus iab liam lwm tus. Lawv txiag yus tus muam hais tsis tau mas khiav mus txiav dab. Nej thiaj paub hais tias pab nyuag no mas zaum no yuav nto moo tas tiam neej lawm. Mas txoj nyuag kev npam mas yuav raws tsawv nws. Ib sij yuav npam ib sij yuav npam li no ntag. Lub ntuj ntsia ntsoov na, txoj kev npam no yog nws ua rau nws npam xwb os. Ub, dej loj tiag tiag. Kwv tij Hmoob, peb mam sib ntsib dua lwm qhov video tuaj mas.